batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bangladec hoóde híyan mor báiye, 1971 mazé boinne diya. Age Pakistan accíl. 1971 boinne dóile ehón 54 bosór ói diya. 54 bosóror mazé zetukkún foijjonto Bangladece Mog Borma terrorist ókkol lói miliyaré ham goijjé, hín beggún Ruáingaré jenosaid goijjé dé. Ruáingaré zulum goijjé dé, Ruáingaré mari hótom goijjé dé. Mog Borma terrorist dinúwattún aró boro jenosaid goríyaré Ruáingaré hótom goijjé dé híyan óilde Bangladec. Kiyólla tuáñgor uwá foredde. Mogottún ó há forer, Bormattún ó há forer. Bormar hóf ó mara forer, Mogor hóf ó mara forer. Tó tarattí tuáñgor uwá forer, Bangalittí tuáñgor uwá forer. Háre mariyaré? Ruáingaré mariyaré. Tohón tola Ruáingar mara ibá Mog Borma terrorist ókkol dhabol mair diyé dé híba óilde Bangladec Ruáingaré. Toi hé Bangladec hoóde híyan sairgán cisor ere de asé faida. Ek nombor gús adde ricót, dui nombor mazé zena, tin nombor mazé asé ki nam hoó, nicá, WY, sair nombor mazé Ruáingaré mari keéngori hótom gorí tará tuáñgor óibo. Tará sairgán cis loiyaré tará toiyar óiye dé Bangladec hoóde híyan, Bangali hoóde híyan, sairgán cisor toiyari. Ek nombor kiyór toiyari ze? Gús adde ricótor toiyari tará. Dui nombor mazé zenar toiyari tará. Tin nombor mazé ítara WY adde nicár toiyari. Sair nombor mazé mor báiyain, Ruáingaré mari duniyaittú hótom gorí tará tuáñgor uwá. Mog Borma terroristor felainor uore. Hotá buzó niya? Tohón tola bíliyaré añárar amire muhtaramoré nahókkor mazé ín zulum gorédde, nahókkor mazé añárar amire muhtaramor sáñte beyadobi gorédde. Ín fura koumor sáñte beyadobi, fura koumor sáñte ín zulum. Añárar lidaroré beyadobi gorón mani fura koumor sáñte beyadobi, fura koumor sáñte zulum, fura koumoré tará jenosaid gorédde. Mor báiyain, e hotá añár dilot golá liba, demakot golá liba. Tóile aiyó, añára ekkena gorí sai. Ehón zibá Lama mazé de asé, Bir Bahádur buli hoi asé, híte óilde Bangladecor, kúl Bangladecor, kúl Arkanor Mogor de asé lidar. Híya baade Tumeneng hoóde híte. Tóile edúkkun hátiyar loi, edúkkun training diyaré Bangladecor nationality ola Mog golai dibar, añáráre mari hótom goríbolla Bangladecor ki hók bone? Bangladece ki bálai goijjé? Bangladecor pablik adde Bangladecor hókumote añáráre bálai goijjé de híyan onoré dahái diya. Bacún cóor international cóor banai de hín nohoóir añí. Nofok adde bridge banai de fanir tole, sagoror tole, sagoror nise, boro boro bridge banai de, road gát banai de, sóna sani narar bacá building banai félai de, de asé 500 tiya mace hamai no fare de maincór beton, de asé 50 házar, 60 házar, 70 házar de de, ín nohoóir, ín dui tita, Mogor tita, bagor bam, átir bam, mura fera de asé cóor banai diyé de, Ruáingga ín nohoóir mor báiyain. Main ki hoitó saidde onoráre, ín de goijjé goijjé. Yar age, 90 bosóror age, 8.5 bosóror age, Bangladecor economic hodún accíl de adá dholar. Ehón hoddúr bari giyé goi? 13.5 dholar bari giyé goi. Toi ín hár loi baijjé de? Ruáingga loiyaré. Bangladec hoóde híyanoré Ruáingga refugee óibar age ki buzitó? Yían miskin, ín nahál, komzur dec yían. Yían híyanoré dec údda no mane hodún maincé. Yían nejasot dec hén hoiyaré, nejasot buliyaré buzé fura duniyaiye. Yían ekkán niros, nakis buliyaré héndilla buzitó de. Hé dec aijja duniyair muúntu aigiyé de hár loiyaré, Ruáinggar loiyaré. Aijja héndilla gua Ruáinggar gua Pakiza lidaroré engori beizzot gorón mani, beyadofi gorón mani, fura Ruáinggar koumoré de asé meçir tole gólai didde. Hé? E Arkan Army hén kiyólla hoódde? E Arkan Army mani hítarar man nai nihi, Bangalir man nai nihi? Bangalar hókumotor man nai nihi, e Arkan Army hoóde ibá? Ítara héndilla beyadof anari ókkol. Bangali gorment hoóde ibá akéri anari beyadof. E akéri anari beyadof ókkole ki hoódde? E Arkan Army zedún hóbor gua asé, zedún Bangalir hókumotor manúic asé, pablik asé, beggúne ki hoódde, hítarar man nai de. Ítarare zonom di fúçaiyé dé Mog bagiye Mog terrorist, e hétolla beyadob ókkolor ahól faihána. Ín Islam no, ín Musolman no, ín kafer. Ítarare kafer buli hoilé guná no óibo mor báiye. Kiyólla? Ítara kaferor sáñt dóiya. বুধবার সকালে কঠোর নিরাপত্তায় Lamare de asé, Bir Bahadurore de asé, ki nam hoó, e ziyólot denne, Abu Ammar áte tenge beri laganne, foittó din aiyére tumi nang de asé, aiyére miting goredde Bangladecor mazé, de asé, beri laganne. Toi Bangali nationality wala Moge zodi añáráre mari fele de óile, tóile Bangladec hoóde yián Mog Bormar terroristor age zalem né, naki fisor zalem só? Ki Mog Bormar terroristor tine beci boro genocide goijje añáráre, naki no gore tuáñra gom gorí só bafiyare? Yar baade honó uggwá ARSA alekin hoilé tebilor uore de asé sada hábor ekko diyaré, banga bondukor hodún falda di, maimor falda di, banga dó di, óde ibá ARSA hén hoi salan di bóle. Mog bagire diye de asé né? Hé, fottí din refugee bacá gín fura di bóle. Kiyólla? ARSA boni no fare fán. Rohingya self defense boni no fare fán. Fottí din ziyól di fele. Kiyólla? Rohingya self defense boni no fare fán. Mog bagire Arkanor uore tuli di fele. Mane, Mog bagire ki hoóde? Arkan Army. Saiyóya. Rohingyare ki hoór? Hoóde ín hoóde hóram manúic, hén hoi salan di fele. তিনি জানিয়েছেন, 2020 সালে রোহিঙ্গা ক্যাম্পে ARSAr de asé Rohingyar self defense boni farer né? Fottí din zodi mari fele uggwá maiyafuaye ARSA hoi nam dóijje dóile, maiyafuare kotol goredde óile, uggwá gurafuaye zodi de asé alekin hén hoódde óile, íbare mari feledde óile, ei Bangladecor kuffar ókkole, tóile ítara añáráre genocide gorí ar hótom goijjé ki no gore tuáñra báfi só sai. 7 দিন Toi ótolla ín kuffar ókkol, toi kuffar ókkole zeén mone hoó hén goredde eri. Toi ótolla Allattú dua goró, de asé, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ze Allalla ói zaibo goi, Allar din kaim goríbolla, ze niki tíaibo, Allah tabaraka wa taala híbare zobin híyanor mazé ki goríbo? Kodomore zoma dibo. Allah hí manúic íbare modot goríbo mor báiyain. Toi añárar amire muhtarame, añára fura koumore muúntu loiyaré, din Islam kaim goríbolla buliyaré, añárar ekkán woton thík gorí dibolla buliyaré, mor báiyain, jan mal kurbani goríbolla buliyaré, ehón jan mal kurbani gorér, sar mottún jan mal kurbani goríbolla buliyaré, íba toiyar redi mor báiyain. Añára híballa akéri niyas foijjonto añára dua gorí mor báiyain. আদালত।